Se zo skrivet fall. Ya, bon, bah, Ya. Bah, ya. Double, double pluriel. Hein? Double Bugel, pluriel. bugalet, n'ouzon ket, n'ouzon ket perak en deus skrivet. Hein, Ya. ya, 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 en deus skrivet bugalet. Mais se a tenn deus ar mod da, da lavar ar ger. Mais lavaret e vez ya, ya. bugalet, bugalet Ya, bugalet. Ya, Bugoalet. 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 Me 'm eus klevet alies. Ah, bugoalet, chom fur. Ya. Ya. Bon. Ya, ya. Skrivet eo se ivez, bugalet Breizh, ya. Skrivet eo se. Ya, ya, ya. Ur stumm kozh. Stumm kozh eo, ya. Ya. Ya, ya. Et, a, a, A-raok, a-raok ar Z e oa an D. Un dra iskis a zo barzh unan eus pladennoù Louis Capard. Paouezet da, da ganañ eus ur ganaouenn war e galleg eo La prière de celui qui n'était pas marin. Hag e-barzh, neuze, lakaet eo bet e brezhoneg. Ha kanañ a ra gant Anne Offret. Anne Offret a Louis Capard war meuz Hag war ar golo eo skrivet Lakeat e bredo ar gear gant laz-kanañ Enez-Sun. Da lavaret eo an D a zo koshoc'h eget ar Z. An D zo deuet da vezañ Z. Hag e lec'hioù zo, bet dreist-holl war an aochoù, o chomet stummoù kozh, rak e lec'hioù zo evel e vez klevet ivez bugalez evit, evit al liester. Ni a deus troc'het evit ar wech al Leoniz ne zisagont ket pep tra. Ya, ya. Met evit an anvioù kozh e oe kalz fazioù. Peger an dud ne ouie ket skrivañ e brezhoneg. Setu e oe skrivet evel hag mañ an anvioù deus bremañ a zo skrivet brav hein. N'eus ket fazi. Int zo n'eus anave anve un den pe ha n'eus ur geriadur pe int a ya war internet da, da wel. Bon.